Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Россиысь Кун Думаын Удмуртилы бюджетысь кредит сётон сярысь ужпумез эскерозы. Вуоно арлы федерал коньдэтэз кылдытон дыръя куд-ог улосъёслэсь югдурзэс чаклалозы. Сыӵе регионъёс пӧлын луоз асьме элькунмы но. Со сярысь вераз Кун Думалэн тӧроез Вячеслав Володин. У нас как раз бюджет при принятии предполагает обсуждение, ещё раз подчеркну, и межбюджетных отношений, и, соответственно, выделение бюджетных кредитов. Ну и мы, хорошо то, что сейчас вот в рамках региональной недели посетили Удмуртию, у всех у нас будет понимание, какая бюджетная обеспеченность, с какими вызовами сталкивается регион. Думалэн туннэ нуналлы тужгес валтӥсь ужпумез — 2018-тӥ арлы бюджетэз кылдытон. Та ужын одно ик лыдэ басьтэмын луоз Удмуртиын коньдонэн кылдэм югдур. Удмуртилэн кредитъёсыз бадӟымесь, банкъёсысь гинэ 21 миллиард манет. Нош быдэсак облигациосын лыдъяса, 32 миллиард манет пала люкаське, пусйиз Кун Думалэн спикерез. Соин ик бюджетысь кредит басьтыны юрттон ласянь сюлмаськоно. Солэн ватсаса тыронэз ӝыны процент гинэ луэ. Азьвыл займъёс 13 процентэн басьтэмын. Та ужпумез быдэстыны но бюджетэз ӵошкатыны пӧрмиз ке, соку Удмуртилэн коньдэтэз азинскон сётӥсь луоз, шуиз Вячеслав Володин. Кун Думаын эскерыны чаклало выль дышетскон арез толэзьлы бергес кутскыны лэзись катӵектосэз но. Ӵектонын пусъемын: дышетскон арлэн кутсконэзъя пуктэт муниципал кылдытэтъёс кутыны кулэ. 1-тӥ куарусён, тодон-валан нунал сямен, дырпусын календарьын кыльыны кулэ. Но Россия кун бадӟым лыдэ басьтоно йӧскалык аспӧртэмлыкез но, куазьлэсь пӧртэмлыксэ но, пусъемын ужкагазын. Ивор вӧлмытӥсь Россия агентстволэн пусъемезъя, тодон-валан сётонъя кун министерствое та катӵектос вуылэмын ӧвӧл. Выль дышетскон арлэсь кутсконзэ толэзьлы берлогес кельтон сярысь вераськон уг мыны. Выль дышетскон арез чидатэк возьмало «Кванториум» технопаркын дышетскыны мылкыд карись пиналъёс. Бюджет интыос, нош со 1200 нылпилы чакламын, ворсамын. Али юртын берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Татын тодон-валан сётозы витетӥ, куатетӥ, сизьыметӥ, 11-тӥ классъёсысь пиналъёслы. Котькудӥзлы нимысьтыз кванториумъёс, программаос кылдытэмын. Пичиослы технолабиринт, нош бадӟымъёсызлы робокванториум, IT-кванториум, аэрокванториум. Та юртын дышетскисьёс интыын инженеръёс, экзаменъёс но зачётъёс ӧвӧл. Дышетсконлэн пумаз котькудӥз нылпи эшъёсыныз ӵош кыӵе ке уж пӧрмытыны кулэ. Робот-а со, программа-а. Пусйымон, ӵектэм бюджет интыос куинь нунал куспын ворсамын вал. Со вера, та ӧр туала улонын кулэ, нош туала пиналъёслы тунсыко. Таӵе юртъёсты кылдытыны чакламын на Воткинскын но Сарапулын. 1-тӥ дышетскон нуналъёсысен пиналъёс выль предметъя тодон-валан люкалозы. Вераськон мынэ астрономия сярысь. Кутэм программая тодметэз 10, 11-тӥ классъёсысь нылпиос 35 урок ӵоже ортчыны кулэ. Дышетӥсьмы милям вань. Руфина Геннадьевна син со вылӥ категориен дышетӥсь, кема ужа ни, астрономиен дышетӥз, азьло но, туннэ но дышетыны дась. Книга шедьтом дыр, кудӥз огез наглядной пособиосмы милям кылемын на Советский Союзысь. Черчение но бы марын карысал на, пыртысал. Малы ке шуоно, нылпиос али мыно технической вузэ, черчениез тодтэк, всё равно соослы секыт дышетскыны. Кудзэ черчениез али ми дышетском технологиосын, мыным син со всё равно уг гес яра. Мон сямен, черчение тоже туж кулэ предмет. Элькун 15-тӥ куарусёнозь матэктӥсь эстӥськон вакытлы дась луыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктэмын шаерысьтымы муниципал кылдытэтъёс азе. Та дырлы, шорлыдын вераса, 90 процентэз котыр ужъёс быдэстэмын. Ёросъёс пӧлын ужъёс умой мыно Грах, Дэбес но Шаркан ёросъёсын, каръёс пӧлын азьпалан Ижевск. Та нуналлы 90-лэсь ятыр процентэз коркаос, трос квартираем коркаос, отопительный сезонлы дась. И вань соослэн документъёсыз, кудъёсыз возьмато, что вань ужъёс, кудъёсыз отопительный сезонлы дасяськыку лэсьтыны кулэ, соос вань ужъёс лэсьтэмын, и кылем арын ӵошатыса уж мынэ умойгес, ну, вань сыӵе положительный динамикаез та ужын. Выль эстӥськон вакытлы дасяськон ужъёс туэ шаерамы вазь, куартолэзе кутскизы. Соослэсь мынэмзэс элькун кивалтэт ялан чакласа возе. Муниципал кылдытэтъёсын нимысьтыз штабъёс ужало. Кылсярысь, Ижкарын соос арнялы быдэ люкаськыло. Шоркарысь трос квартираен 3000-лэсь ятыр коркаослэсь, 300-лэсь ятыр нылпи ужъюртъёслэсь тол вакытлы дасьлыксэс нимысьтыз кылдытэм комиссиос чаклалозы, эскерозы на. Ӝыны миллиард манетлэсь уно коньдон. Та быдӟа пунэмъёсы люкаськемын шаерысьтымы 3000 пала водительёслэн. Соин сэрен али одӥгез но соос пӧлысь руль сьӧрын ветлыны уг быгаты. Машинаен ветлыны луонлыкъёссэс водительёслэсь огдырлы таланы быгато суд приставъёс. Сыӵе амалъя пунэмъёсты берыктон уж али нуиське. Воштӥськонъёс федерал катъёсы юнматэмын ар но ӝыны талэсь азьло. Ӵошатоно ке, со дыр куспын шаерамы тырмымтэ пунэмъёс понна машинаен ветлыны огдырлы лэзьымтэ вал 3500 пала мурт, нош со 600 миллионлэсь уно тыриськонъёс. Ивор вӧлмытӥсь изданиосын печатласькись реклама. Кун услугаосъя портал пыр газетъёслы но журналъёслы гожтӥськонэз радъян. Та но мукет юанъёс ӝутэмын вал шаерысь журналистъёсын Кун Думаысь ивортодэт политикая комитетлэн тӧроеныз Леонид Левинлэн пумиськонын. Улосъёсты шугъяськытӥсь ужпумъёсын ӵош шараямын вал быдэс кунъя секыт юанъёс. Одӥгез соос пӧлысь — видеопиратъёс. Та пумысен кемалась ӧвӧл Кун Думаын кат кутэмын. Леонид Левинлэн верамезъя, йылпумъян но лэсьтыны луоно ни. Россиын поттэм киноосы басьтэм билетъёслэн лыдзы шӧдскымон йылӥз. Мукетыз шугъяськытӥсь юан — Путинлэн кинюртэменыз юнматэм указаз. Бюджет чотын тыршись ӧнерчиос пӧлы ӧвӧл пыртэмын журналистъёс. Нош ӵапак соослы та вакытэ уждунъёссэс будэто. Леонид Левин оскытӥз: та список выльысь чакламын луоз. Туризмез азинтонъя департамент кылдытыны чакламын Удмуртиын. Со сярысь вераз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь муниципал кивалтӥсьёслы чаклам дышетскон сессиын. Таяз радэ соос люкаськылӥзы аспӧртэм ужрадъёсын дырпус кылдытон вылысь. Муниципал кивалтӥсьёс дырпусэ пыртыны куризы азьвыл но али ортчись ужрадъёсты. Но экспертъёс быръизы туристъёслы тунсыко луонооссэ гинэ. Нимысьтыз саклык быдэс дуннелы тодмо брендлы. Малы дорамы лэсьтонтэм ыбылӥськонъя фестиваль? Инлыкезъя со быдэс дуннеысь тунсыкъяськисьёсты люканы кулэ. Та ӧрын ик малпаськоно ёросъёслы но, пусъё экспертъёс. Куасэн нискыланэн ӵош пуныосын ӵошатсконъёс. Малпанъёс трос, но соосты улонэ пыӵатон понна туроператоръёсын ужась, дырпусэз кылдытӥсь ӧнерчиос кулэ. Солы луыса ик нимысьтыз департамент кылдытыны ӵектэмын. Нош аспӧртэм ужрадъёсын календарь дась луыны кулэ толсуре. Кайта элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни кылдэмез дырысен даур тырмонзэ пусъё. Солы сӥзьыса пӧртэм тунсыко ужрадъёс ортчытыны чакламын. Али ик ини лыдӟисьёс аспӧртэм юалляськонэ пыриськыны быгато. Соослы верано, кыӵе инты басьтэ улон-вылоназы лыдӟиськонни. Туэ ик чакламын ни библиотекаосысь мунё инклюзивной театръёслэсь фестиваль-конкурссэс ортчытыны. Ми малпаськом, со туж тунсыко ужрадлы пӧрмыны кулэ. Ми туннэ нуналлы со заявкаосты кутылӥськом на, и со сярысь ваньзэ сайтысьтымы лыдӟыны луэ. И вот ваньмыз умой ке луиз, ми доры вуыны кулэ Москваысь бадӟым куноос со ужрадэ, и озьы ик сыӵе нылпи театральной труппа. Нош Москваын улӥсьёс тодматскозы пӧртэм выжы калыкъёслэн литератураенызы, чузъяськозы 30 пӧртэм кылъёсын кылбуръёс. Фестивалез ортчытыны чакламын куарусёнлэн кутсконаз. ВДНХ-ын книгаосын тодматскем сяна, Россиын улӥсь калыкъёслэн кылъёссыя мастер-классъёс ортчозы, йӧскалык сиёнъёсын куноятозы. Фестивальлэн валтӥсь сцена вылаз йӧскалык театръёс ужъёссэс возьматозы. Ужрадэз дасясьёс верало, вуэм куноос тодозы, кызьы чузъяське удмурт рэп, кызьы кырӟа эвенк калык. Адӟозы но дунъялозы нанаецъёслэсь эктонъёссэс. Ватсалом на, Россиын 190 выжы калыкъёс уло, 95 калыкъёслэн литературной инлыксы вань. Пичи Пурга ёрос туэ «Элькуновидение» вожвылъяськонэ рок кырӟанэн пыриськоз. Баграш-Биграысь «Эрик» нимо группа егит кылбурчилэн Анастасия Шумиловалэн кылъёсызъя крезьгур гожтӥз. Туала учкись но кылзӥсь крезьгуро инструментъёсын шудэмез дунъя, барабанъёсын, акустика но бас-гитараен быдэстэм гурлы синмаське. Куинь ар пукисько ни «Элькуновидениын» жюриын, соин учкисько, маргес зрительлы кулэ шуыса, маргес солы кельше, кыӵе кырӟанъёс кылэмез потэ зрительлэн. Таяз арын ми малпам яке неформат, мар-а шуод, бырйыны вокально-инструментальный ансамбль «Эрик», соос алигес гинэ кылдэмын ай. Инструментъёсын, гитараен, ударныйёсын шудо, солистлэн туж умой куараез. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.